Ni ri creche hu gudiwa mini? Hu gudiwa mini creche? Eh, vha ni gudisa mini? Eh, vha gudisa mini? Matamba. Vha ri mini? Vha ri rani mini? Vha to ri mini creche? Nga vho teacher. Zwiṅwe vha ri mini vho teacher? Eh. Eh. Vho teacher. Ipfi mini creche yaṋu? Eh? Basi vho teacher. Vho teacher uri vha ri mini mpho? Eh, vha ri mini futhi? Na vho teacher vha creche. Ipfi mini creche yaṋu dzina? Ipfi mini dzina creche? Vha ri mini? Nga vho teacher? Ipfi mini dzina? Ipfi mini creche? I wanala gai? Hayani gai? Ya murangoni?